Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta dieseis di mart binti 26. Mi nòmber ta Joe Coffie. Deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un bon siman i un felis anochi. Ta un plaser pa mi ta ei awe i trese e notisia. Laga nos pasa mesora pa e titularnan di awe. Preparashonnan pa un CAO nobo den sektor di kuido na islanan bes. Sammy Martin ta bria na Calle Ocho Music Festival na Miami i nos di Energia TV tabata presente. Guardacosta lo bai modernisá su flota ku tres kòter i sinku boto di intersepshon nobo. Segun eks-grifir Willem Cecilia, Den Haag ta laba man den kaso di Lagun. A dal un paso importante den e sektor di kuido na Boneiru, Saba i Statia. Resientemente, shete dunador di trabou den e área di salubridat a sinta huntu tres dia largu pa prepará e negosiashonnan pa un cao nobo pa e islanan bes. Islanan bes, Saba, Statia i Boneiru ta uni forsa pa un mihó futuro den salubridat. Sektor di kuido a sinta na mesa pa prepará e negosiashonnan pa un cao Zorg bes nobo. E meta ta kla, igualdat. No solamente den e kalidat di kuido pa e habitantenan, sino tambe den e kondishonnan di trabou i siguridat soshal pa e trahadónan. Pasobra pa duna bon kuido, mester di personal bon entrená i tambe ku bon benefisio. Un paso históriko ta e partisipashon di Zorg en Welzijn Groep i Primary Care Caribbean. Esaki ta nifiká ku e cao nobo lo apliká pa shete doño di trabou riba e tres islanan, fortifikando e koperashon regional. Pa enfrentá e reto di buska i mantené personal, pronto lo lansa e plataforma Unite in Care. Ku sosten di Ministerio di VWS, e inisiativa aki lo fungi komo e brug pa solushonnan inovativo den e merkado laboral di kuido. E cao aktual ta kaduká dia 31 di desèmber di e aña aki. E negoshashonnan ta kontinuá ku un solo bista, un kuido digno i kondishonnan igual na Hulanda Oropeo. Sammy Martin a kousa un impreshon grandi ayera durante Calle Ocho Music Festival na Miami. Despues di un gira eksitoso na Repúblika Dominikana, kaminda el a lansa dos kansion nobo na spañó, Sammy Martin a biaha pa Merka pa representá nos talento riba un di e esenarionan mas importante di e festival. Energia TV tambe a bai Miami huntu ku Sammy pa sigui su trayekto i kapturá e momentonan speshal di su presentashon na e festival. Nos ta akinan na Miami, Florida pa nos sigui tur loke Sammy, e artista boneriano, ta hasiendo akinan. Trobe aki nos ta na di dos dia na Miami. Awe ta e dia kaminda e presentashon na Calle Ocho ta bai tuma luga. Sammy ta den full preparashon. Anto nos haña un tip unda e ta. El a bin na su make-up artist pa asina get ready pa aki rato su presentashon na Carnaval di Calle Ocho. Ban ku mi pa nos wak kon ta kuné. Nos haña Sammy, e ta den full preparashon. Sammy, e mainta the day off, komo ta sintiendo bo? Mi ta sintiendo mi uno agradecido prome ku nos por ku nos por a lanta awe mainta pa e oportunidat aki anto ansioso paso nunka mi no a yega bai kai ocho dus mi ta pensando oke ki mi tin bai verwacht dus ki mi tin bai verwacht di henter e vibe dus esei esei ta e sintimento mas tantu ora aki. Energia TV huntu ku Tourism Corporation Bonaire aki na Miami, Florida pa Festival di Calle Ocho. Nos artista lokal Sammy tambe lo ta presente pa su presentashon aki durante e festival. Nos ta backstage aki na e Festival di Calle Ocho. Bo mira, bo ta mira e stage grandioso nos tras i e artista lokal di Boneiru tambe ta hasiendo su entrada. Si nos por tira un look, cameraman, Sammy a yega. Ready pa Kaya Ocho pueblo di Boneiru. Cultura Dancers nan tambe kinana nos ta den bon vibe. Ready to go! Sende! Con todo! ¡Fuego Bonaire! A disfrutar aquí en la calle 8 junto a Semi que está con todo el merengue, 100% merengue para todos los latinos. Eso! Despues di su presentashon na Calle Ocho Music Festival na Miami, Sammy Martin a tuma un momento pa papia ku Energia TV den un entrevista eksklusivo. Djis despues di baha for den senario, nos ekipo a logra papia ku e artista tokante su eksperensia na e festival i e sosten amplio ku el a risibí. Sammy, momentonan despues di e presentashon ku tantu nos a spera, Kon abo a prepará tambe? Kon bo ta sinti bo? Mi ta sinti mi hopi bon. Nos a duna tur loke di nos tin riba e senario. Tabata tin un onweer ei, un awaseru. Nunka mi kanta eigenlijk den tantu awa asina, pero esei ta e flexibilidad ku bo tin ku siña komo kantante pa baila den tur momento, den tur weer. Anto mi ta hopi hopi proud. Ke men e team tambe di bailarinanan tabata tin hopi bon vibe. Tabata un honor pa por a baila ku dancersnan ku a baila pa artistanan grandi manera Rihanna, Gloria Estefan, Olga Tañón. Daddy Yankee, Luis Fonsi, ke men ku mi por a tra ku nan, to nan bisa bo ku nan ta mira algu mas aleu, mi a koe tabata emoshonal pa mi mes. Mi ègt mester a ora mi a kaba, mi mi a ègt bira emoshonal pasobra mi ta mira wow kon biniendo di bista chikitu tiki tiki kada un stap ta un stap ku bo ta bai yega na eigenlijk por ta un soño òf algu ku bo tin anto esei ta hasi mi hopi proud. Mi ta kere sigur sigur mirando e sirkunstansianan, mi ta mira tòg hendenan a biba ku bo, nan a hala bin dilanti, bo por a mira hende ta baila, gosa, anto tòg bo sa di e sosten ta den. Nos a tin asta nos bonerianonan den públiko. Sí, tabata tin si mi tres òf ta kuater hende di Boneiru, anto nan a message mi di nan ta puntra unda e lokashon ta pa nan bin, nan ta ku bandera di Boneiru den laira, dus maña kos ei hopi hopi great, anto awor aki bo mester nos ta den un kaminda ku tin. Hopi kontaktonan, anto ora ku mi ta papiando ku diferente hende, bo mester tur hende kuminsá aserká bo ku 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 pa bo netwerk tambe, anto nos ta pendiente pa bai algun interviews tambe e e dianan aki, e dianan par dos dianan ku nos tin aki. Calle Ocho den un tremendo wer di awacero aki, pero nos a gosa, nos artista Boneriano Sammy a sa di pone. Boneiru riba mapa aki na Miami den Calle Ocho. E festividadnan ta sigui, nos ta bay gosa di e publico y mas loke tin, anto abo ta bay yendo pa mira na cas e presentacion di Sammy aki riba encenario na Calle Ocho, Miami. Continuando cu Sammy, Awe meinta, el a sigui ku su esfuersonan pa hiba su kansion i Boneiru mas aleu. El a keda invitá den e programa popular El Flow Show, ku ta sali na Radio Univision i ku ta hopi skuchá den e komunidat latino na Merka i tambe den vários paisnan di Latinomerika. Nos ta na e di tres dia aki na Miami, Florida, den e gira di Sammy Martin, nos artista boneriano. Awe nos tin un media tour kaminda Sammy lo pasa na diferente radio programa i hasi entrevista asina tambe propaganda tur su kanshonnan nobo e tambe i di mes nos isla Boneiru. Esaki ta posibel pa Energia TV i tambe Tourism Corporation Bonaire. Awe nos ta na Actualidad Media Groep. Lo tin un entrevista den un programa di Meinta Radial aki, anto despues nos ta sigui pa otro programanan radial, anto asina sigui pone e nòmber di Sammy i Boneiru en grande aki na Miami, den e komunidat latino. Sigur sigur algu di atmirá i apoyá pasobra Sammy ta hasiendo un bon trabou aki na Merka. Awe nos ta ku e gira di promoshon di Sammy akinan na Radio Actualidad aki na Miami. Nos ta un tiki patras di e henter e produkshon di e programa aki. Sammy kaba hasi un tremendo trabou. Un bes aki nos ta pone algun di e esenanan di entrevista aki. Sammy promoviendo su proyektonan aktual i tambe nos isla Boneiru. Algu sigur pa ta orguyoso di dje. Sammy Marten! ¿Cómo estás? Bienvenida. Gracias, un placer y un honor para estar aquí. Oye, te hago una preguntita. ¿Qué te... Hermoso acento. ¿Vives normalmente Claro. dónde? ¿Vives aquí en Miami o vives dónde? No, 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 Bonaire. En Bonaire. En Bonaire, sí. ¿Y qué te parece Miami? ¿Te gusta? Claro. Hopi danki. Hopi A danki, ver. danki enfrente. Hopi danki. ¿Y qué es esa? Hopi Muchas danki. gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Hopi danki. Hopi danki. Hopi danki. Mira, están diciendo que, ¿cómo se dice? Que les diga chama a todos los de, eh, del chat, tienen razón. No, Ah, no, ¿cómo no. se dice? Vos tienes razón. Dilo, dilo. Vos tienes razón. Vos tienes razón. Ay, muchas gracias. Vos estás gordo. Vos Mi que La chama le está poniendo, ¿cómo es, chama? Mi casé. Mi que Pues entonces, mi estimado es importante para, para tu esposa. Ajá. Sí, Y importante. mi que ser para la chama. Mi que ser. ¿Y tengo hambre, Eva? Meeting Hamber. Hambre. Hamber. Tengo aquí regalitos de Bonaire Ay, también. quiero comerlos. Y Tengo quiero para comerlos ahora mismo. ustedes. Ajá, Wow, aquí. amor. Vamos a ver. Den otro informe, Wardakosta di Karibe Hulandes ta den porta pa renobá su flota ku tres cutter nobo i hopi mas avansá. Djaweps último, Ministerio di Defensa i e kompania Damen Workboats a firma e kontrakto pa konstrukshon di e botonan aki, ku lo bini pa remplasá e konosido Jaguar, Panther i Puma, kual ya tin mas ku bintisinku aña den servisio. Generashon nobo di e cutternan di e marka Stand Patrol 5009 lo ta mas grandi ku esunnan aktual, yegando na un largura di aproksimadamente 50 meter. E tamaño aki ta krusial pa Wardakosta por operá sin problema den e kondishonnan tin bia ekstremo di Laman di Karibe. Pa loke ta teknologia, e botonan lo ta ekipá ku sensornan moderno manera radar avansá i kamaranan infrakòrá. Esaki ta permití e tripulashon mantené un vigilansha efektivo asta den skuridat total òf ora visibilidat ta malu, oumentando e éksito den operashonnan di búskeda i reskate. Banda di e barkunan grandi, e kontrato ta inkluí kuater boto pa interseptá. Kada cutter lo tin un di e interseptornan aki na bordo, spesialmente pa duna persiguishon i detené e asina yamá go-fastnan, ku ta ser usá pa transportá droga. Ta antisipá ku e flota nobo aki lo ta kompletamente operashonal na kuminsamentu di aña 2029. Ku e invershon aki Wardakosta ta haña e hèrmètnan nesesario pa un vigilansha mas lié, mas safe i hopi mas efektivo riba nos lamannan. Situashon na Dump di Lagun na Boneiru ta birando un krísis di grado mayor. Eks-griffier Willem Cecilia ta bati alarma despues ku gabinete hulandes a disidí di stòp ku supervishon intensifiká riba landfill, skondendo tras di e reglanan bieu di Wolbes. Sí, m'a m'a purba di di splik'é na un manera mas simpel ku ta posibel, pasobra e problema ku nos tin awor aki, ku ta e problema di landfill na na Lagun, ta un problema agudo, e ta un problema grandi pa medio ambiente i e e parti mas grandi ta ku e ta un problema pa salubridat públiko aki na Boneiru. Anto a base di esei nos tin ku aktua i pa wak kon un manera pa nos por kita e risiko ei kompletamente for di mesa. Awor ki ta pasa awor aki? Nos tin nos leinan i nos tin nos reglanan. Bo ta haña bo representante di pueblo òf representante di reino, señor Helmond, a disidí di intervení den e problema pasobra e gobièrnu lokal no tabata hasi su tareanan manera debe ser i el a disidí di intervení. E intervenishon ei nifiká ku e a tuma e tareanan di entidat públiko over. I e lo bai ehekutá nan i el a kuminsá hasi esei tambe. Pero kiko e problema ta? En bes di entidat públiko di Boneiru aseptá ku nan no tin sufisiente kapasidat i nan tin sufisiente konosementu, nan a disidí di bai hues pasobra nan no ta eens ku e intervenshon. Ku nan derecho, no? Pasobra nan tin nan derecho pa hasi esei tambe. Kiko hues a bisa? Hues a bisa, Tene ki rumannan, señor Helmond, e representante di Reino, el a bisa bo mester a hasi dos stap mas extra den e trapi di intervencion prome cu bo hasi e intervencion. Ke mene ora mi tin cu declara bo intervencion nulo, pero e medidanan cu bo a tuma ta keda na vigor. Ke men loke e e representante di Reino a hasi tabata bon, pero e manera kon el a hasié no tabata bon, dus Luis a fluit e bek. Awor aki bo ta haña un situashon kaminda ku e e Reino òf e representante di Reino a ripará ku e entidat públiko a tuma e medidanan nesesario pa lei pa asina por e no por mester intervení mas. Tambe señor Cecilia a indiká ku e solushonnan pa Hulanda intervení pa kaba ku e desaster ambiental na Lagun ta riba mesa. Manera, kambia e kategoria di Selibon pa un Type 4 inrichting pa asina e Ministerio di Infrastruktura tuma mando. Sinembargo, Gabinete Hulandes ta opta pa un aserkamiento débil ku e gobièrnu lokal, kual no tin e kapasidat tékniko pa atendé ku e problema. Entidat públiko a disidí di duna nan ta bisa un gedoogbeleid, el a duna nan un sierto pèrmitnan òf algu asina, i riba papel Esei a nifiká ku e e representante di Reino no tin e instrumentonan mas pa por intervení. Anto e mes ta lamentá esei pasobra tin un desaster pariba ei, ta un desaster kompletamente pa ku lagun, pa ku hendenan, pa ku salubridat públiko i tur e tipo di kosnan ei. Anto einanan nifiká ku Hulanda ainda tin un laga bisa un instrumento den su man dor di kambia e lei di AI nan ta yama e IAB òf ta AIB bes esei ta un lei un regla kaminda e risikonan di medio ambiente ta wòrdu kategorisá pa pa negoshinan i instansianan. Manera un garashi ta kai bou di IAB bes, anto esun ku ta supervisi'é ta Entidat Públiko Boneiru. Ke men ora bo tin bo ta bai kambia bo zetanan di outo òf algu asina, bo no tin mag di tir'é mas gewoon abou, pero bo tin ku tene den un kònteiner etsetera etsetera. Anto den e IAB bes ei tin diferente kategoria. Anto e kategoria ei. E kategoria kaminda Selibon mester kai bou di dje ku ta e manehadó di lagun. Si e kai den kategoria kuater, esei nifiká ku no ta entidat públiko e ora ei tin e mandato i e supervishon riba Selibon, pero e ta bira Hulanda tin e supervishon e ora riba dje. Anto e ora ei Hulanda por Tuma e medidanan nesesario pa asina por eliminá e rísiko grandi ku lagun tin awor aki, e por eliminé por kompleto. Pero kiko Hulanda a bisa? Hulanda a bisa, No, pero mi no ta hasié. Mi no ta bai hasié, mi no ta bai kambia ningun lei, mi no ta bai pone ningun selibon den kategoria kuater, pasobra lei di Walbes ta bisa ku E entidat públiko di Boneiru a tuma sufisiente medida, anto esei pa nos ta sufisiente. Anto esei mi ta rechasá esei, mi ta kondená esei fuertemente den tur sentido di palabra, pasobra mi ta bisa kon Hulanda por laga e pueblo di Boneiru na kaya sabiendo masha bon ku entidat públiko no por atendé ku e asuntu, no tin sufisiente kapasidat. No no tin suficiente conocimento, anto e ta gewoon laga e pueblo di Boneiru na caya. Kimen e gobierno di Hulanda cu poco dia a sinta ey ta laga e pueblo di Boneiru na caya, laba nan man limpi limpi y sconde nan mes tras di ley. Cambiando di topico, Kampaña nobo di Fun Miles huntu ku Van den Tweel Supermarket, Scratch and Win a kuminsá, spesialmente pa e temporada di Pasku di Resurekshon. Kliente ku kumpra na Van den Tweel Supermarket por skèna Fun Miles i risibí un karchi digital riba nan app di Fun Miles, ku oportunidat di gana premio instantaneo. Juliette Virgini di Fun Miles ta splika mas tokante e kampaña i kon pa partisipá. Nos tabata tin nos kampaña di fin di aña ku tabata eksitoso, anto awor aki nos ta lansa nos kampaña di Scratch and Win. Esaki ta nos kampaña di Pasku di Resurekshon manera bo a indiká. El a kuminsá for di dos di mart, nos ta bai te ku seis di aprel. Anto kiko esaki ta enserá un tiki? Pa e personanan ku hasi kompra na Van den Tweel Supermarket pa un montante di sinkuenta dòler òf mas, I scan nan fun mas, awor aki nan por scan tantu nan karchi komo nan app, awor aki ta hopi mas fasil, scan e app ya kaba nan ta partisipando den e scratch and win. Na momento ku nan habri e app di fun miles nan ta mira un banner ku ta indiká scratch and win, nan ta klik riba esaki, anto esaki ta e wega e ora i kaminda ku bo ta haña kuater hòki, anto e hòkinan aki bo ta skohe unu di nan. Na momento ku bo skohe un di e hòkinan aki bo ta raspa. Anto e wer ei tras di e raspa aki eigenlijk bo sea bo tin un premio instantaneo of tin mas premio grandi tambe ku bo por gata. Anto na final di e e kampaña ke men despues di seis di aprel nos ta bai saka algun finalista ku ta bai partisipa pa gana premionan grandi. Anto un di e premionan grandi ta dos anochi na Delfins Resort of dje 5000 fun miles. Pero durante di henter e periodo aki tin hopi premio instantaneo, enton mi ta kere ku mi kolega Marimar di Van den Tweel Supermarkt sigur por elabora un tiki mas riba e premionan sigur ku entre otro Van den Tweel tin di ofresé. Marimar Seals di Van den Tweel Supermarket a indiká ku e kampaña Scratch and Win ta ofresé diferente premio fabuloso pa tur kliente di Finmas i Van den Tweel Supermarket. El a agregá ku e kampaña ta bai dura te ku dia seis di aprel, dunando klientenan tempu pa partisipá i gana premio. Nos tin diferente premionan tremendo pa nos klientenan, dus bo no por keda afó, bo tin ku download e app si bo no tin ainda pasobra no tur kos ta scratch. Dus ora bo scratch, na kada bia ku bo scratch bo por gana premionan instantáneo. Pues hopi importante pa bo scratch pasobra sumamente zonde eigenlijk ku ora bo tin tur e scratchnan ta bo laga nan na ultimo momento pasobra tin kosnan grei ku bo por A claim mesora serka nos, por ehempel, dies dòler di voucher di Van Tweel ku bo por gasta mesora serka nos, kumpra bo por bo komprasnan aki na nan, pero tambe nos tin por ehempel sinkuenta bonus miles, nos tin dòbel miles tambe di fun miles, bo por asta haña un premio ku bo por gana un scoop di ice cream ahi na Luciano i hopi mas premio. Nos masha tantu premio tin, dus kuminsá habri bo app si bo tin ainda, wak ku por ta bo tin un scratch pa bo wak kiko bo por unlock pa bo por disfruta di dje. Pero, aun di eseinan tin algun golden prize ku nos ta yama, nos sa ku nan ta premionan mara, por ehèmpel, manera un Melissa cruise ku bo por haña riba boto na balor di shen trinta dòler pa persona, magina bo riba e cruise ei shete course, dus enjoying e sunset and everything, dus sumamente great, dus esaki ta sigur un golden prize sigur pa nos por wak ku por ta abo ta un di e felis ganador. I na final naturalmente dia seis di aprel e kampaña ta finalisá. Pero hopi importante pa menciona si cu tur e vouchernan cu bo a unlock durante di e scratch win ta balido un luna mas extra. Dus yo rei ainda mas bo tin chance pa toch un luna pa bo haci uso di nan. Y na final di e campaña nos ta bay saca dies finalista y nos bay haci un game show caminda bo por gana chance di un two night stay ahi na Delphis Resort of e di dos premio e dje 5000 puntonan di firmas ku bo por hasi hopi kos kuné, entre otro hasi bo kombersa aki na Forantuel of mi otro partnersnan aki na Boneiru ku sigur bo por bishita. Mi ta invita boso aki na Forantuel, nos habri tur dia di ocho or pa ocho or, nos porta ta habri pa hasi pa tur bo kombersnan, nos tin pas, eitjes, karni, fruta, tur kos ku bo mester aki na Forantuel, dus nos ta warda bo. Y televidente oyente, asina nos yega final di otro edicion di Energia y Nieuws. Nos ke invita bosnan keda den sintonia. Awe mesora despues di notisia, e ripitishon di Sammy su performance aya na Kaya Ocho na Miami. Awe ta dieseis di mart binti 26. Mi nomber ta Joe Coffey, deseando tur nos televidente di Energia y Nieuws y nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi alabes un bon siman. Danki p'e atencion y te e proximo bes.